Warga Maluku Utara diminta waspadai angin kencang dan gelombang tinggi. Badan Meteorologi, Klimatologi dan Geofisika, BMKG Sultan Babuloh Ternate merilis perakiraan cuaca di wilayah Maluku Utara. Dalam rilisnya yang diterima resaksi indotimur.com, BMKG menyebutkan, potensi terjadi angin kencang dengan memprediksi akan terjadinya angin kencang dengan kecepatan 25 hingga 50 km per jam. Waspada angin kencang mencapai lebih besar dari 40 km per jam di wilayah Ternate, Tidore, Kayoa, Bacan, Obi, Batang 2, Loloda, Jailolo, Ibu, dan sekitarnya. Masyarakat Maluku Utara khususnya di wilayah Halmahera Selatan dan Kepulauan Sula juga diminta mewaspadai peningkatan gelombang laut antara 0,25 hingga 2,0 meter. Gelombang 2 meter berpotensi terjadi di wilayah penyeberangan Bacan, Obi, Sanana, Bobong. Sementara, kondisi cuaca pada Kamis, tanggal 25 Mei tahun 2023, pagi, secara umum berawan dengan potensi hujan ringan di wilayah Ternate, Tidore, Moti, Batang 2, Kasiruta, Obi, Bobong, Jailolo, dan sekitarnya. Sedangkan pada siang atau sore hari umumnya berawan dengan potensi hujan ringan, sedang di wilayah Jailolo, Ibu, Ternate yang dapat meluas hingga Tidore, Sofifi, Bacan, Gane Barat, Kayoa, Weda, Wasile, Tobelo, Galela, Morotai, dan sekitarnya, suhu udara mencapai 28 EXPONENT 0C hingga 33 C. Dengan kelembaban udara 65–95% dengan prediksi angin bertiup dari arah tenggara, barat daya dengan kecepatan 25–50 km per jam. Dikabarkan angin puting beliung tidak hanya merusak rumah warga tetapi juga mengakibatkan arus listrik padam berjam-jam. Berdasarkan informasi yang diterima, peristiwa tersebut terjadi pada pukul 17 waktu Indonesia Barat. Saat itu sejumlah wilayah di Deli Serdang diguyur hujan deras disertai angin kencang. Bahkan sejumlah atap rumah warga terbang ke udara karena kuatnya hempasan angin. Salah satu warga yang terdampak adalah rumah milik Eka warga desa Mencirim, Sunggal mengatakan bahwa 2 unit rumah toko, ruko, miliknya rusak terutama di bagian atap rukonya karena terbawa angin. Tidak hanya itu, bangunan kanopi di depan ruko saya juga roboh. Hujan disertai angin terjadi dalam waktu singkat, namun, angin kencang seketika menghempas atap bangunan ruko dan material yang mudah terbawa angin, sehingga mengakibatkan material seng ruko terhempas. Hujan dan angin cuma berlangsung 5 menit aja, tapi, semua seng rumah terangkat semua. Sementara itu, warga lainnya Anto mengatakan hal yang sama. Kata dia seng di rumahnya terangkat dan terbawa angin. Hujannya gak begitu deras, tapi anginnya seperti puting beliung gitu. Kencang dan sempat buat kami panik. Hujan dan angin kencang juga mengakibatkan sejumlah pohon tumbang termasuk di desa Sukamaju. Sampai saat ini, tim BPBD Deli Serdang bersama pemerintah lingkungan masih mendata jumlah desa dan rumah warga terdampak, termasuk fasilitas umum.